Halleluiah. I biak Jesu min phat masa hang. Lungdam kohna nei phot ning ei le. Halleluiah. Topa Jesu khuasia lungdam, sih theihna, lungkhamna, haksatna tam mah le nong cing nong kepnate kicingin Topa tuni takpi a le munah cinglo na ta Topa ka muk ka nuntakna ka lungsim tiang zanga thupha nong piak ding urin Jesu khuasia na min kong ngen hi. In lungdam mahmah ei, Pasian thupha ang pia na, cidamna ang pia in lungdam kohna khat zong nei masa nuam ing maw, Lai Siangtho ka sim manah. Tingsang ka thawh ciangin a zong kei inn pua lam hong pai zel, numei ci ciang i huan lam hong zong ngaihsun thei zel maw. In ka khuadak le ka huan a, ya, maipak khawh li khawng om lo phei pak ning ei ci, ka huan a tai phei in ka pai le khuai khat ong leng vat e, tua maipak sung pan ang leng hi, ka nak hi teng ong den a cih taka nai na. Tua pen a khuai a ngil loh dan maw. Kei zong hici ka khut tua hici, hici hi in ong delh phei in tua ka inn nunga pazat i belenda dong ong zui phei, tua dial khat om ci sat daidai, sat daidai in kei pen khuai tua kihawm mahmah kai cianga, ciang inn sunga lut, ka lungsim khat a si ei, khuai in deh le singphih din hoih pah ding hi ci na cih taka na in ciang kei zong singphih in ciang a pa pen lupna lama min ka nak hi teng khuai in ong deh, ong etsak in bang cia ci bangmah om kei cin. Hih pen khuai in ong deh zetna khat hi ci ngaihsun e ken. Hi tuni ka hun zat pen Satan in ong haza mahmah i vang cih khat pen ka lungsim ah om pah lian e. In Pasian cidamna ang pen ngentehna bang ka lungsim khat ahi bawk nei nai le bel ken muk tuam thuah dih inah. Tawm vei ngen din tawh khia cia pa kiang a na ngen o cia ap ziau de cia ong ka lungsim ah om in. Pasian in thupha ang pia maw kei khuai ai zong, tho ai zong, miksi ai zong ong deh le lianpipi bawk e. In Pasian, note mai mete ama kammal, mal khat mal nih ka kam pana pusuak khia, thei dia maw, hi dan hun hoih hun nuam ong piak ka lungdam cih ta lungdam ing cih tua, lungdam thu ong ko masa ing ciang tua banah, hih hun zat tawh kisai pen, nunga Indianapolis ah maw, ei Kawlngam mi teng, khawmpi a tua zong ong kiseh hi inah, nasepna pan a khuan ka ngah le pai ning ci kei zong a khuan ka nget le ngah bilbel inah hunpi tua zong kisehsa hi inah tua tung zong, Nu Vung Bawi in zong na zang thei lungdam mahmah in Pasian in kei a dingin a ni khat ong pia lai hi cih ka lungdam in tua bek tham lo NYCA pawisim tawh zong kisai tua nitak bel kei ding vet lo e. Lawmte a bantakin ding di nupi papi a pai khempeuh ci kei bel ding vet lo in a hiang ka lungdam peuhmah in tua ka pai ni uh pen siate in vak thunget ni mete. Amau zong, manhak pian a man uh cia ko innkuan bel zakai deuh a tung inah. Kei pen ka lu na lua tua ni lawmte ka ngen ngam lo ang kei kikhawm zo vet lo e ka hotel a kei nguak lum maw a hiang le i mu thei tuan lo in ka kikhawm thei kei a, ken bel ka thungetna i pawisimna i ko khazaw bang cia kha ngilkial a ka pai uh hangin ah kha ngilvah takin ciahsakin tua hi kei le hih pen khaici hoih mahmah mete a tuh hi ding cih khat ka thungetna hin Pasian thupha ang pia inah hih pawisim khempeuh zong khangnote vaihawmna tawh maw, an saya an ne ding a hiang ei le ei sum cin ko bel ko le ko sum pia khangnote pen amau khangno fan tawh i tam maw hin ko bel ko sum pia inah tua pen inn lam zuan vet lo maw hih biakinn tai suak inah tua ni zong nuamtak hunte i zang thei a ka lung a dam mahmah. Na khempeuh i vaihawm ciang zetna zong tampi tak om maw tua ni pen ka pate accident ni hi na, 12 le langah, 10 le lang kimia phong kisam pen. 10 le lang kima phong kisam cin ken a pai ziah Niangtawng pa zong a pai kheh lam thei lo e. Kilam ziah ziah cianga maw a deng cianga message ka phong ket van le mu in tua dan tua dan cina ka lungnuam het lo in aw, hoih le lente ci ken ci ngaihsun e. Tua kei ci cia 12 kima ei la man thei mahmah lo in ka lung na nuam lo tua dana, thu kiza kik in phong ka set ciang ka pa pen, ambulance in a puaina a tunna koi lai zato zaw cih kithei lo ci e. Kithei lo ci ciang tua ina a kat vua le sawtten hi la om lo ci ciang Benville hinte ci tua lai a kat thawntuangte tawh hi lai pan thawntuang pai a kat vua le tuan a om bilbel in Pasian in sih theihna lauhuaina pan hong honkhia tua mahmah zong ka lungdam mahmah hi cih maw tua i thungetna hi, sih nading i cih pen tunia, biakinn thungen a paite mah bang i ngen mah bangin maw, inn sung mete hi tun ngentehna bang hi biakinn step ahi zong na palkhan kisi thei ziau e. Tua pen Pasian hong kepna om lo hileh sih nading a baih hi ci maw. Tua Pasian kepna lungdam thu a ko hi zaw i ngei. Pasian ka pa le ka nu zong damsiang nang pia hen cih tua zong i thungetna hi maw. Amau zong damsiang nai lo, ka nu bang nitak kikhawm le khuazin ciang a mawtaw tuan lau mahmah, ka pa zong damsiang nai lo maw. Thungetna hong phawksak lai un cih tua hong ngen nuam ngei in. Tua NYCA tawh kisai kei zong ding nai vet lo kai cianga tua zong a vekpi a ngawm mang ngawp e. Cih hi ei tuni hih lai-ah cing kei taleng Pasian thupha hong pia in hun hong kipiak zel man zong lungdam mahmah. Hun hong kipia kei leh kiding khol lo ci ni ei in kingin ni thunget khawng ahih leh bang cia i thangah ni ci diam, i thangah loh ni cih zong hi tuan lo in a kisap ciang kiding zel maw. Kei bang ahi theih laiteng ka din leh bel ahi mahmah lo ciangin mi banga mipi mai ci dia Pasian mai ka din di pen zahkai peuhmah e. Hih i tutda mete i pau ziauziau na bang vet lo e maw. A kua kua ci ni a tamzaw kei ken zong kei a bang mi om tam maw ci ngaih sunsun in i tut a i pau zauzau na bang lo in Pasian mete vanglian mahmah. A ngen nuam hi ngei, Pasian vanglian mahmah, vang le in ah ama mai a din ding zong haksa maw. In tua ngen thu masa ngen nuam ing cih tua Lai Siangtho hong sim phot ning ei le. Tuni ka Lai Siangtho tel maw. Rom a lian 13 a neu 11 pan 13 ciang hong sim ning. A thulu pen Khristiante nuntak zia ding cih maw. Tuhun pen bang, tuhun pen bang hun ahi hiam ci-in thei ta na hih man un, tua bangin na gamta ding uh hi. Tu-in note in khuaphawk in na khanlawhna ding hun uh hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong naizaw hi. Zan khuamial bei dekta a, sun khuavak hong tang dekta hi. Khuamial sunga gamtatnate khawlin khuavak sungah gamtat zia-in gamta ni. Sun khuavak sunga a om mite bangin a kilawm gamtat gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna le kihazatnate a hun beisak kei ni maw. Hih pen sim kik ning ei. Sun khuavak sunga a om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna le kihazatnate in i hunte beisak kei ni. Ci hi na. Tuni pen ka Lai Siangtho sim zong ka deih tam mahmah in ah, mun khat hong sim lai ning ei. Mate a lian 5. Ci le khuavak tawh ngentehna maw. Mate a lian 5 a neu 13. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna bei leh a ki-alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizatna ding bangmah om nawn lo hi. Mite tuancilh gawp dingin a kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh a, mualdawnah om khua kiselcip lo hi. Kuamah in meivak a vak ciangin lawhkhuh loin meivakna mun sangah koih zaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun hong kiseh ciangin ka ngen nop tam maw, ngen nop tam in ahi zongin ah, Pasian thu ahi leh maw, ngen ngen leng ngen cim theih loh e. In hih Pasian hong pai ding mateng nai mahmah in ah, ama ngitnate i thu up cil lai sangin hong nai semsem in, hih leitungah khuamial gamtatna cih ngaihsunsun kei ve, khat veivei khuamial gamtatna cih pen hih Pasian thu i upna pen, ama deih bangah i zuih lohna pen Pasian khuamial sungah gamtatna maw. In tun ei hih nungzuipite upna cih khawng zong, Jesu Pasian khatna, Pasian khat hih i up kei leh tua zong khuamial gamtatna hi pah maw, Pasian thuman lohna maw. In khuamial khuavak gamtat a i gamtat theih nading Jesu Pasian hoihtaka zui a, kim le pam a hoih lo a maw, Pasian deih dana i gamtat ni ding zong deih mahmah hang. In khangnote tu laitak zong lawp mahmah in, lungdam mahmah hang maw. In tua bek tham lo, nu le pate in dengah a kingen ngen mah bangin, hih leitungah gualnopna tam lua maw. In i tate ahi zongin hong kingen ngen den, biakinn mah zuatpih a, khuavak gamtatna musak a maw. Tun dengah ka mai-a te kam ngente zong kei deih, kei bangcia ka lunggulh dana tampi tak kingen khin e, lasate zong maw. Hin thupi sa mahmah ing. Hih leitungah pen i neih lam mete, inn ngolpipi, mawtaw hoih nono ahi zong i ken ding khat zong om lo. Ahi hangin a leitung i nuntak sung pen hauhna zong kideih in, ahi zongin Pasian liansakin maw, Pasian maipha zong ngiat leng cih tua kei lunggulhna le bangcia kei lungsim lam tawh ken hih kei lakna maw, khuavak gamtatna cih pen, khuavak gamtatna i cih ciangin ah, i lungsim ahi zong, i ngaihsutna ahi zongin ah, khuamial gamtatna i cih ciang na, i gamtat, i kampau, tun ei thu umte pen i gamtatna, tun na khatpeuh i vaksuk i vaktohna ah mete zi i pai bek ciang zong, bang a lei hi, zi a pai bang a lei, a lei cih hong mi zi pai le kithei ei ve maw. Tun i mai khawngah sum a piak ciangah idea kingenten bang lei a leh, na thei ua leh, a thei i omna, idea kingente pen zu lei maw. Zu lei cih dan hi na, tuate pawl zong hi, i kimuh bangcia i kingenkhiat loh hang tuate pawl zong khuamial gamtatna in ken ngaihsun pah e maw. In ID kingen in ah, hih ka zakna khat ah, Malaysia lam pana hong tungte pen amah a mel hong, a kum hong, a ham hang a, a zu en um kum pen tawm ahih ciang a mi ID hong kawm cih za kai ven nidang lai. Tua hong in ID hong mi a kawm in tua tawh zu bang ahi zong za zong hi, bang a hi US law a pen 18 maw, 22 maw. Nuai cian zu ahi zong za ahi zong amau thu a lei thei lo maw. Cih dan hi na, tua mah bangin ah, i gamtat i luhekna zi pai ning ahi zong maw. Ciang mi khat i muh ciang a, hih mun khat pan pai khaukhau in ah, plastic bag a vom tawh hong khai lengleng khat a neih leh tua bang ahi tam maw, ci hong zong i lungsim ah om e maw. Tua ahi zong i gamtatna mete, tuate bang mi theih dideih lo cia plastic bag vom tawh hong tawi cih dan maw, i gamtat luhekna zong Pasian mai zong a mete hih pau kul lo a mitmuh a, ei Khristian te nuntakna ah khuavak a tangsak dingte hi hang ci maw, Pasian gam hong nai zo hi, i gamtat hoih, gamta a hanciam ding hi hang ci, lunggulh mahmah ing maw ken. Ciangin ah, tua khatna ci ni na ka Lai Siangtho simna maw, a khatna tua khuavak banga tang ding le khuamial sunga i gamtatnate paikhia maw, Pasian khat veivei ngaihsunsun in ei Khristiante khat veivei Khristian cin baih mahmah in ah, tuni zong Nu Vung Bawi in zong ngen maw, tua dan in ah ngen a thudan a baih mahmah hi hang, a tak sung, a sung taktak a lut leng pen baih vet lo maw. I Pasian maipha i zon nading, hih a nengno khat ah, Nu Vung Boih ngen tha ka ngah kik khat ah, a ngentehna ngen kik leng tuni eng pai lo ten ken tha ngah ka ciang ngen kik ning aw. Tua pen food stamp tawh kisai hi na, a income food stamp a deih cianga income tawm ahi cih dan khong hong zo ngenna khat a cih pen mansa peuhmah e. In, lawmte khat in khat veivei ka hau nuam zel a, khat veivei ka zawng nuam zel a cih dan khat in na khat i deih cianga zawng nuam zel, khat veivei hau nuam zel, tua zong i bang cia Pasian maipha, Pasian mai-ah zo ngenna khat cih pen mansa peuhmah e. In, a kicing om lo ahi hangin ah i sik toto mate, i hanciam toto dih leh i bang cia i hahkat to deuhdeuh ding. Hi na ciang naupangte zong sangkahna ah mite mai-ah limphai suah theih nading ka ngen ngen den mah bangin ah ken lah ngen thei mengmeng lo ahi hangin ah hih i nasepna ahi zong, sangkahna ah i nek i dawnte ahi zong maw, na khat peuhpeuh na hih peuh i duh ciangah thungetna mate. Tun an nasepna ah hi ngeingai in khat veivei ciang khat khat ciang thungen lo an na ziauziau in mi tampi tak mu e. Hih naupangte zong, sang kikah ahi cianga na na nek deuh cianga na na hih khat peuhpeuh ciang thungetna mate nei tangtang un la, tua na ka mu pana kei Khristian hing, tua ka upna hi ci i ngen lo hang min ong mu maw. Tua zong mi khempeuh nupi papi zong sep bawlna ah, i khuavakte tang ding maw. Hi na ciang, ya, khuavak le ci, a ci, ngentehna zong, kei ka alna koi lamah zang kha ka hiam cin ken zong ngaihsunsun zel e. In, ciang tawm khat ong ngen pak ning na, ko i veng le pam vai tawh kisai ka veng nu khat pen mi kompalen hat mahmah in, ma nong zah in, sadai pan ong lai tung nen hu tua dan tua dan ci ken tua pen a sia lam a ngaihsun lo na, aw, Pasian in ei pen ong kompalen ci ni nei, ei i nuntakna sungah mate, kei mahmah ahi zong Pasian in ong i sungtawng in le khelhna tamtakin the ci ken kimu e, amah hih veng le pamte ong kompalen nengneng tungtawn a ken ka thalakna khat ah pen Pasian mai-ah kei na leng, khelhna tawh kidim mate, hoih lohna tawh lungsim hoih lohna ahi zong, khat veivei, mi i muhdah theihna maw, hazatna tampi tak Pasian in tua dan kompalen te ci le nisimin kei in kompalen takin te ci ken ngaihsun in, tua ka vengnu khat, ong kompalen pen ken tua lam ah na la leuleu e. Pasian mai-ah mate i khelhna tampi tak om di, mawhna tampi tak om di mah le Pasian i mawhna ong maisak in ong pa, hih i bil, i maitang ah ci dei, i bil ah ci a hopihna lian om loh hang pen ka lungsim ah tua ong suak cih tak ang suak e. Hin Pasian maipha zongin i khelhnate, ama mai-ah kiko in, kiko in khial pipi mah leng Pasian in ong sang hi cih ama tate kei muhna hi maw. Ciang ci bangah i al ding i nuntakna ah zong ci pen, alna bei le tuancil le pai ding lo ngal cih bang hin in ah, zia thungentehna tampi tak zong maw, i theihtheihsa hi hangin ah ka thalakna hi in ah, ci bangah a la i ngamtat luhekna ah i thupna ah in ah nung mat ka ciau a zong khualam ah zong tampi tak ka mu a, hih lamah i a kisai lo lua, a kisai hiam a kisai lo hiam thei khangin i nu i pate in lametna tampi tak ong nei in ah, aw, a haksatnate mate tampi tak ong ngen zong om in ken khat veivei ciang aw, i thupna, i thupna, i ci-alna koi lamah zang kha i tam maw, i u i nau a sungah i zong ci la ngen kha, ngen kha ngam mahmah a lo in tuni bang cia hun ka zat ciangah i ci-alna, i khuavak i hihna koi lamah tang ahi a, mei kikhuh kha maw, i ci-alna bei a kituancil ta maw le cih khawng khat veivei ngaihsun e. In, Pasian thu ah i nuntakna ah ci bang i al theih nading maw, i ngamtat luhek zia, tua, ong ngen nuam ing na, zia tangthu khat ong ngen phot ning ei, tua khit ciang ka maban khat, ong zom lai ning maw. Hih a thu, hih zong a thu hoih peuhmah sa kaih cianga, nang khut gol zaw cih maw a thulu hi na, ni khat papi khat le a tapa, sai pai in ah a deih bangbang, van lei ci ai ve maw, van lei in a kaikhawm in ah ciah uh hi ci. A ciah uh khiat uh ciangin ah, pusuak khia in ah, Tua kong pi ngei ah sai nei pa ding in ah naupang kiangah Muamkhum, Muamkhum bung sungah Muamkhum na khutdim khat pha min ci sawl maw. Tua le naupang pa in a mai en to in Muamkhum pham lo hi ci. Sai nei pa in naupang pa kiangah bang dia Muamkhum pham lo na hiam, pham lo in a sum, a sum hong la lo ding hing, pham in ci maw, nih vei thum vei ci ai ve. Tua le naupang pan dawng vet lo. Naupang pa in a pa mai en to in pham tuan lo maw, a pang pai khia ta. A tawpna ah a pa in a tapa a ding Muamkhum a khutdim phamsak maw. A ciahna lampi mun khatah a pa taun dinkhawl maw, dinkhawl a tapa kiangah a pa in Muamkhum bang pham lo na hi hiam ci a dot leh naupang no nui kawmsa in a pa en to a, kei khut sangin nang khut golzaw hi cih thei ka hih manin pham lo hing ci-in dawng kik hi. Hih naupang kampau pen thupi mahmah maw. Hih nau, kei ka ngenteh nopna pen hih naupang thupi sa mahmah e. Na khat peuhpeuh ah en i sep i bawlna ah hih tangthu a kingen hang i sep bawlna ah zong i nuntakna sungah na khat peuh thupha na ngah ciangah kei hih theihsa hi, kei thatang hatna hangin, ka thunget hatna hangin kici kha thei e. Tua hi zo lo inah Pasian mete i upna hangin inah, hih Pasian hang hi cih phawk den pen, phawk den leng lungdamna om hi ci-in ken la kai ve maw, hih tangthu ka sim cianga inah, hih Muamkhum tawh kingenteh mah bangin na khat peuhpeuh tun, leitung thupha keima cidamna hangin na nei ing. Inn le lo ahi zong, sum le pai ahi zong, nikten puansilh ahi zong maw, leitung kidemna ngam ahi mah bangin kici kha thei e. Ahi hangin Pasian cidamna hong pia kei le maw, tua in ken la inah, Pasian maliansak peuh leng ama thupha pen lianzaw hi cih tua pen kei upna le ka muhna hi cih hih ka Lai Siangtho sung ka sim le hih ka thu, tangthu ka simna a mukhia kai ve. In tua ci le khuavak thu hong ngen nuam lai ing maw. In ci le khuavak a ci i zakzaksa mah bangin inn sungah nute in i tate tungah bang khuavak, banga ci, i ci alna bang cia zang i hiam cih pen ngaihsunsun zel kei ve. Inah nu le pate in hi America hi inah naupangte pen i nu le pan hun piak dih cih thupi mahmah. Ko zong nidang lai inah susi kisem, nisimna kisem in i tate zong hun kipia zo lo ci dih, nitak le zong vai tuamtuam teng tawh hin i kisik khit cianga piang nawn lo ci nei, zekai pian ta hiang Pasian thupha hong pia in i thungetna teng dong amau zong Pasian lamah khat veivei Pasian maipha mu a maw, lungdam thu ko a, a khitui luang a kam ngen ciang kilungdam mahmah e. Ahi zongin tano nei laiten tate hun pia i khuavakte tangsak a i ci alnate, i tate tungah Jesu Pasian khat i hihnate zatpih a mete, nitak sim thu kam i ngenngen kei zong, khat veivei hun i bawl ciang e, hong ngen kik pak leng en tate deihsak lua, thu hilhhilh, thu hilhhilh kha zel e, amau na ning peuhmah dan ei ve. In Lai Siangtho tang ni tang khat cih banga simpih zel din hun tom laksakpih ding e. Sawtpi hih cianga amau ne zo lo e. Ne zo lo ci ding e. Tua amau a dih pen minute 10, minute 5 ta cih khawng Lai Siangtho simpih kam, a kammal hoih kam nih kam khat hi le pen amau ciamteh thei zaw dan ei ve. Tua dan a nu le pate inah tate tungah ci i alna maw, khuavak i tansaknate khuh lo a, seng khuh lo a i tansak dih zong lunggulh mahmah ing. Inah pasal nasemte hi le bel zite nitak a om maw. Inah tua dana i hunte pia, hih leitungah khamuan nading om lo. Pasian gam hong nai zo ahih mah bangin ci le sa i ngen mah bangin nitak simvak nading mate, an nek nawh khop nading ci zong mun tampi a om den e. Tuate sangin ah i kha ding nuntakna, tawntung nuntakna a dingin ah vaihawm in ah Pasian maipha zong leng cih tua lunggulh mahmah hang ei. Tua sawt pek a zong hun ong kiseh le ken hi teng bang ka ngen tam maw cih tua teng ka lunggulhna zah zong ngen thei vet lo e. In vei cih taka kivei in ah khat veivei thu kingen in ah i khitui hong luang in, i hi ci i om hamhang i ta i bang a i innkuan in vangam i tung tam maw cih khong ken ngaihsunsun zel in, tua deng a kua Nu Dawn hong ngen mah bang a nipi ni zong kei zong om lo a pa la khualzin a i ciang ko vai teng tawh hi na ka om theih loh ciang zong khat pan ka kha thupha tan khai ta maw cih hong ngaihsun zel in Nu Dawn ngen kei lei zong tua kei hong kikal lam zong ken thei lo e. In ko tua ni vai khat nei na hiang kong biakinn kong pai kei ko ciang man nai lo maw. Kikhop zong kei man nai lo. In i kideihsakna hi cin ah ken sang zaw e maw. In Pasian thupha pia in ah i innkuan kim ciat a mi siangtho kilak ciang a kim tak a i pai theihna ding khuavak ci bang a i alnate khahsuah loin, nu le pate in zong tuni khangno hon khat om, nu le pa zong om lo maw, hon khat ciang nu le pa zong tuni ahi thei teng nasem lo teng nong pai uh zong lungdam mahmah, nupite in zong i tate mah pua i paipai, biakinn i pai pen i khaici tuhtuhna hi cih zong ong theisak nuam ing. Ko zong nidang in a pa la khualzin den ahih ciang a kei bang kikhop nuih ahih nak le bel naupangte mah kai luailuai a kikhoppih den e. Ciang Kawlpi ka om uh ciang zong a ka zin khempeuh uh ei pawl hi ta kei le zong biakinn tunpih e. Lawmten Nu Siang kiang tung le bel, tung leng bel a biakinn vuang kikhoppih ding ei ve ci a ngen ci hong ken za e, kon hong za ke. Tua pen en Pasian thu la amau kiang ngen tangtang thei lo i ciang a maw, hih i upna pen khahsuah lo ding, khaici bang a tuh ding nidang ciang a amau thei veve ding cih khong maw, i lungsim a om veve in, tua i khaici tuh tu le tu in ang i at theih loh hang maw, i khaici tuhte ni khat ciang po ding hi cih i khitui luannate guaksuak lo in ah, i kam pan a pusuak kammal khat in ah thu nei ci ti hia, huih lakah leng suak khol lo maw, in khat veivei in i tate ei deih bang a om loh ciang a nang na dau pai kenteh, mingin a lo hong ci kha thei e. Ci peuhmah kei ni ei nu le paten maw. Khat veivei kei zong khat vei ci di kei ta ci hong i lungsim om e. Tua Pasian in deih kei e cin ken hih ka kam pan a mate a pusuak dih kei ka ken thawl hun tam peuhmah e. Tua pen i kammal pen thupi mahmah hi a ci nuam kei ve. In thu hoih thupha i tate pen tun i thu man lo hang man dih hi cih khat a i lungsim a om dingin pusuaksak lo ding in ah tua zong i khuavak le ci i alna maw, tua nu le pa i zong tungah deihsakna tawh ngen nuam ing. Tua khit ciang a naupangte zong khangno hon khat om naih ciang vua maw, ong ngen nuam lai ngei. Nu le pate zong tate a ding kideihsak, no na theih loh kal un zong nu le pate zong a khitui luan hun hu tam maw. In ah ngentehna bang vang nai zong koi khat pai nei zong na nu na paten phong tawh me seng khak nak le en ding thuk tangtang ding maw, tua lai a om ing. Tua i kei le nap keng ei zong tua vai nei ing ci hi ding maw. Hih lai pen inn pua pai len cung khat khat in mi kiloten zong kai thei maw. Tua zong lawm hoih lo zong tam. Ai ciangin ah tua zong pilvang ni ci zong khangnote ang deihsak mahmah ing. Ciang nu le pate zong i thungetnate lungkia loin ci banga i alna khuavak banga i tannate khuh loin kho sangah vakin i om nading lunggulh mahmah ing in ah tuni ka tangthu tomno gen maw. Ei bangah na khempeuh i thupha sante ei zong Pasian a vanglianzaw hi, kei hathatna hi ci lo in ah, Pasian vangliansak a, Pasian nam khat bat khatna koih a, ama dingin nungta tawntung ni cih lunggulh ing ei. Pasian i ngenna khempeuh thupha hong pia hen la, mailam sangah zong tuni ka kam ngenna pen kei, no a bek dih lo kei a dih zong kei a ngen ngen e maw. In Pasian thupha hong pia hen la khat teitei nuntakpih theih nadingin, mimal kim tungah thupha hong pia hen uh leh lungdam e, chairman nu ap ni e leh lungdam.